Te duwa dinor moiddé dui tinor hotá hoi. Yián ki ze? Madarasa. Yián ki? Madarasatun maf'alatunor wozonor maze. Jaye ke, mane, dara ja cize bakasrot wake cud. Ze zagar maze jinis bec ó, híba maf'alatunor wozonor maze aiyé. Madarasatun, darsunottun, madarasatun maf'alatunor wozonor maze. Zeçé sobok fora fori beci. Zeçé ki? Beci ówa foribo. Uggwá bohíl manúic mori giyé goi. More ekkena añár oulad duare kura uitale dahóttu diyo. Fut ziyóre iddur udda faitto no de, homa soiya anoile loddi. Bohíl de. Ore am musolmanor hoboror maze dito no de. তা no buzó? Héndilla asé. Yá bere mokbara no hoibo. Keiba maf'alatun wozonot de tolla, am fam maincór hobor de de endilla ówa foribo, ta mokbaratun. Ekzon olla mokbara no hoibo. Yián madarasa hoi. Eçé sobok fora fori beci óibo. Ustad ókkole onoráre akhlakor sobok dibo, torbiyotor sobok dibo, dindari sobok dibo, tokuwar sobok dibo, murubbi manar akhlakor sobok dibo. Dibar somot maze onoráttu bol laibo, zeilla dabai goribar somot maze, mane faní loiyóre ocúd gilde bol lage, injikcon maille fúñtte dhor lage. Kintu dabai no goille biyaram gom óibo né? Te onorár bútore ziyán ze halot asé duniyar maze bóle sobse bor biyaram óiye de bóle ze halot no zano. No zanon mani gom ó no sine, hóraf ó no sine. Gom kiyólla zana fore de amol goribálla, hóraf ore kiyá sina fore de, inottú basibálla. Etolla elmul khair, elmul cor, dine ami elom. Etolla onorá madarasar maze ustad ókkole onoráre elom cíkaibo, sobok dibo. Onorá inor maze bol laile buziba de añáre huzure raham gore de, etolla añáttu jinis bej de de bor óiye de, en hoiyóre ustad loiyóre tuáñra razi kúci óiba né naki bezar óiba? Bosór fura fán, yar baade e bosór ere no foille aidda bosór ar mikká ustad íba lov faile íbar izzot ehtaram goriba. Goriba né no goriba? Tuñí ze foirottu faní háiba, e foiror maze faní ziyántu háiba, age kusari búl gori diba né naki aró saf goriba de? Tuñí ustad ókkolottu faní háiba, fonná foriba, elóm cíkiba, onor elóm aibo ze halot dur goriba. Ustad íbare bezar gori búl gori diba né naki ar ador gori saf raiba? Saf raiba. Hó, kúciyar. Toi tuáñttu yó fonná foraibólla kuale sitibo, noóile no sitibo. Ekkán hotá yá. Arekkán óiye de ki, elóm mutabek amol. Diyan ekkán hotá onoráre hoi. Añárar ustad ókkolottu yó fuaindóre kéyal gora foribó, íte uzu banar de keén or. Yá ze yá, uzu banar hotá yó hoór ere. Aijja keén hotor uggúa en goijjé bóle, en goijjé bóle, yá faní eddúr dháille nize yá, yián gusól óiye, biza ate yián fusi félaiye. Tóile eddúr gusól óiye, eddúr ki óiye? Mosa ói giyé goi. Hále ke wai diyo kum. Átore dúito óiye de. Yá one eddúr dúiyo, ar eddúr gofor maze ekká fusa giyé goi. Gofor maze mosa goijjé yá. Eddúr de nuwa niya. Ekkini bidiyare subedare salam goijjé bangori, engori. Mangla ba hoiye de. E mosa no hoiye de, en hoi no faro tuáñra obazi. E hotala ziba elóm foror, tani salam foila, dusra, tesra, chouta, icca. In loiyore nizor gom gori todbir diba. Iba duwa one naki giya or. Lofzo ziba foror, hiba mutabek tuáñr era amolot aiyér ne. Añí házar házar imam dekí, toó maincór sáke fitnar zomana buli no hoi no diri. Duwa di gori hottú aiccé aiyére, baba, edin naiya, zagat. Muúntu mukgare dekí de, gofi gofi ore dase giya gorer, eya, matá dikká mari diye, eddur mari matá ekká ekká gori diye. Héilla tuáñra maa boinaindore uán dir asói rota lak robin. Íte das aiyumot ham gorí, foñte kañça ham gorí, dú Chowk Bazar ki hoçé hoçé uá, sokoriya tokoriya ruwa ruwa ni, tiyañgún tuáñre ere fonnalla der. Tuñí hát fañs hoór, entanolla 50 tiyañ maile, tuñí 250 tiyañ diya foribó, aní ore ar 200 tiyañ giya gorí ere maa bafore bol gorí felo. Hítarar de uzu banai no zane, hítarar de dua sura gin sói gorí fori no zane. Íte de jahannamot zargói, tuáñre jonnotot zaibolla hóro de rasta goi mole banar. Tuñí eçé bazare bazare thó thó goille óibo né. Ziyán eçé mala buddá maze foror, ziyán talim salamot tor yían górot maze cíka no foribó. Añí añár górot, añár maare, añár dada dadi, añár dase, boinain thoinainore, baina bazi beggúnore añí bosóre duibar dola gorí. Duwa tó done nele nesai, no nelile oñl gólai dengi dehái diya, bóle te durottú duwa nele diya. Tar no buzó? Ain ain gorí fore diya hoiyóre, engori sibiyóre, ain en hoile iba hoi no zane. Abbar engori golai hoile, ela hoitte, en hoile siban gom, Kiyólla íba ainoré ain hoilé íbaré وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. Kuran Córif zeilla nazel óiye endilla añáttu fora cíka no foribó né, nuwaz sóiyi óibolla buliyóre. Duniyair ham beggín golot óile, mane, ínottú faida gorí no fare. Bana Kuran Córif golot foron niki? Añára to oinno ham de ekkáno golot gorí de no zir. Kuran no fude golot foron bole. Hálake zibá sóiyi óibolla buli Rosulullah sallamore cókke sodor goijjé agottú. Ekkerar nazel óiye de ere de feçaibar agottú ki goijjé? Cókke sodor tinbar goijjé. Hotá buijjó né ziya? Ere operation goríyore, فهذا حظك من الشيطان hoiyore engi deháiyore, yián loi giyé goi. Aijja añára madrasat zetará fonná forir, itarare cóitane dóha diyé de, héçe añárar ozu nor, añárar gusól nor. Hotá buijjó né ziya? Fuaggúa raitta fuaggúa etelam óiye. Ziyán etelam óiye, yíanor maze soñja, soñja hondilla bazar gujjat giyé. Urut urut faní dhaille. Dhaliyóre duror maze ite akkán bodoli aigiyé goi. Bekufor gúa há zagat no foré ya. Tottú yá longi, age ziyán maze longit boijje, ranot boijje, endilla coron zagar maze asé, age ín dui fela foribó to. Fak ói zaiba de, uottú urut urut faní dhali fariba de. Age ín tottú naloi zagi foribó. Dorhar óile tui górot zagi faribi de, kintu tui nafaikka endilla gusól gorále nuwaz foille no óibo. Bout imam ókkol gúm bari duwa di gorí uçíyore óre mosjidor maze moloi ókkol giyé, musolli ókkol imam sáb tuwar de bol no dórer, berat bari mare, óre bari mare, imam sáb ze, imam sáb ze, górot zai bera baijjar goi, duwa di gorí aibó, aiyore seder beder gusól gorí, mehrabot doliyore, mas furaile beton loi de imam ki gorer. Nuwaz yián loiyore muttodi ar de imam beggúne jonnot zade nuwaz no forer. Hotár gongi buijjó, hotá yián beci hoibálla arzu gorí hoóidde aññí. Aññí añár muhtaram sáb ókkolottu honó zagat, amir sáb ókkolottu mai loiyóre hoóide, añárar amol, elóm loi, amol loi, toufik diya. Añár ziyán gura madrasa asé, yíanot dhoóñr, aññí fuaindóre ki gorí, engori aññí boiyóre zuan aiyé no, yá théng duibar faní. Eçé ekkán gusól óiye, zin théngor uottú faní foijjé íba gusól óiye. Zibá niki endilla dhoilla óiye, íba mosá óiye de. Onor talluaré hañit gorí eçé faní dhála foribó onottú. Yar baade oñl hoóde iín uggúa loi uggúa bazaiya né náki síra? Tó bazaiya óile one taalim salamot kibá muhede ar hawala benodom. Añára eittú zana foré. Taalim salamot ki hoiyé? Ekkán sulor matár borabor zodi no bizile ozu no óibo, no hoó? Tó onor oñlun sippar maze one de uottú faní dháli diyó. Kinno lengori faní dháli diyó no sáro. Héilla nok lamba óiye de eçe kini gorí héilla meliyóre ente no goró. Ene gofi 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 ore ki gorí felo? Ozu bana, onor ozu bade no. Etolla, ó foróinna fuain ókkol, dewana bokare hút kúci añí. Ene fuaijja aijja loi kúci, kettali gorór, bazarot beror, ore zor eri. Lekin kúciari gán ere bútore raikkó. Añí de añár elóm mutabek añár amol gorír hoddé yián ki dehá dekí ór, naki hakikot ór, yián ekka kéyal gorí. Dui nomborot arekkán hotá icára gorír. Yián kiyá hoilé, fañs ottó foroz nuwasore meherbani gorí, meherbani gorí Allar waste. Azanor fúañre uzu banai, mosjidot góli, thaim táile dui rakát tahiyatul mosjid foriba agottú. Yar baade sair rakát sunnot ibá foriba. Baade foroz foriba cúndor gorí. Forozor baade azkare masura asé de yá, hín fori baade abbar sunnot táile fori nizor personally munajat goriba, baikká gori thaim. Añárattú munajat lamba gori dim, bekar ham. Uggúa goille ói zagói niyot gori óre, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yá ekkán. Arekkán óilde tahajjud. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. عطار ہو، رومی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا جز آہ سحرگاہی. Fuañitta uçíyore honó uggúa Allar woli buzurgo, buzurgo boni no fare, fuañitta uçíyore ahozari goron sára. Ehón tolla 10ta baze neri gile goi beggúlun, adá gonta raitta aite tuli dile, ze ustadde tuli dibo, íba arekka age uçí tahajjud fori felaibo, baiththá baiththá sura loi, yar bade fuainnún dhaki dibo. Honó fuain bezar no óiba. Raitor tahajjud foribar obbas, gura modorosa agagura obbas gorí felo. Kiyólla? Tahajjudor duara tuáñr mortaba baribo. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu. Zettót maze raitiya gúm hoddúr bad diyóre tuñí ziyán uçíba, yián endilla asad de, yián goillé aró tuáñlla asan óibo. Etolla modorosa inore añárar akabir ókkolor modorosa silsila beggúne tahajjudore zinda rakíl, onora modorosa inor maze tahajjudore zinda rakíba. Ar adiyaye masurare beci ehtemam goriba, ustad ókkolore beci kodor goriba, beci ador goriba. Yar bade fanna háiyo, mane foronne mainde fanna háiba, fannare gom gori. Ar añár nombor uwá beggúne loi raikkó, zattú ziyán añáttu Rohingya zubanor sombonde ók ba ar kessú ók, fusár asár luwa fore, honó kitabor kothin mosala, kiyólla, maincór hodin toul giya, ek ek zon ek ek dekka bec kom asé. Fottí zonottú fottí salon bazana, kiyóttu zuilla moza, kiyóttu tana tana, zul diyóre giya gorí moza, ar kiyóttu hor hoijja ola diya moza, endilla bout asé. Ei hísabe bazu honó fuaindóttu ze fonor óibo goi, ar mutawakkilan alallah, ze fonor óibo honó ekka mosala zodi kothin óiye, dóro samiun, somiunor forok buzi no faror, héndilla aró bout hotá ókkol asé. Héndilla buzi tuzi no faille mobail mariyóre fusár loi fariba, añár mobail nombor loi raikké, ar Rohingya fannar sombondiyo zattú ziyán sual asé. Honikkaye sual goille bezar no de, kualor sam no fore de, manúice hoile añáre nomborot, añár fúañti ki aró no táibo na, ar dóilla házar zon asé, lak asé. Yam, bezar óibo falla, huzur to thaim nai falla, yam no buziba. Sual sal goriba. Hotá buijjó? Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Eddúr.